Hmanlai kan pi le pute hun lai, Pathien nung kan lo biak hma a, kan lo ti ṭhin hnam lam ang kha an lak chhawn a ni a. He lam hian mithi chungchanga kan pi pute ngaihdan a ti lang a, mithi ramhuai emaw, thlarau ṭha lo emaw ten an nunna thlarau an rawn laksak avanga thi anga an ngai a lo ni ṭhin a. Chuvang chuan thihna kan tawh hunah an thlarau hruai botu chunga a lungawi, hruai botu chunga a lungawi loin leh thinrim lutukin, a thinrim lutuk chu hriat loh thlarau chu sawisak tumin lui tuipui ral thlengin an ralthuamte nen an lo hnawt, an lo um bo ve ṭhin a ni. Chumi lam chu a rawn entir dawn a ni. Thingal naw lam hian an pi pute nunna leh thihna chungchanga an lo rin dan a lantir bakah khawtlang nun a ti lang a, khawharte an lo tuarpui dan leh khawtlangin hmangaihna a nasat dan a lantir bawk a ni. Zofate inkhawmna chu chetu, Pu Ngawdawtikin kei u, zirlaite Manipur atangin ka lo thleng tawh a nih hi. Inkhawmna a ṭhat deuhna dingin muang takin in zavaiin in lawm khawm ang u. Ai le, unaute, unaute. Kisau, kisau, kisau le. U hi tu, pa hi tu. Tapa. Wai ve tu pa. Tlangvalte nawa, nawa, nawa. Zomi kipumkhatna. Atu ko hem. Tlangvalte nawa, nawa. Tlangvalte nawa, sukoi tu ni ko hem. Tlangvalte nawa. Aw, ka pu tak chu ka ngai le. Aw.